¿Qué pasa, raza? DJ Meca aquí, regresando con los videos. Y pues hoy en este video les traigo esta edición especial donde les voy a estar enseñando ahora sí cómo sonarizo los grupos, cómo ecualizo los grupos. A veces la gente le dice, para la gente que no sabe, ya tengo un poquito más de 9 años detrás de la consola desde el 2015, entonces ya vamos para la década. Y el saludazo para los grupos que estuvieron presentes para este video. También para Lugo Promotions, Arrojas Promotions, que son los responsables de que estemos aquí cada sábado, y la administración del Patrón 64, claro que sí. Y también no se nos olvide el DJ de la casa, DJ Arthur One. El saludazo, claro que sí. Y también no se les olvide checarnos en las redes sociales. Nos pueden encontrar como LMP, eso es EL con el guión MP. Y pues no gastamos nada de tiempo, nos vamos directamente a lo que sucedió este día en el Patrón 64. Sí, pues son aquí. Deja agarrar un cable. No, tengo cables por donde quiera. Cualquiera. ¿Agarro este? No, déjame agarrar uno para la cajita. 3-4, sí, claro que sí, nosotros ya casi estamos a punto de dar inicio con nuestra primera agrupación, claro que sí, el Búho, sí, pues bueno, ellos ya se están empezando a conectar sus instrumentos, sí, pues en un ratito más ya los tenemos en vivo y a todo color, claro que sí, para todos ustedes, empezando la fiesta, empezando el baile, claro que sí, aquí en este rico sabadito alegre, sabadito de reventón. Que lo voy a escuchar allá la Y pues bueno, mi gente, aquí iniciamos lo que es el trabajo de la noche aquí en el Patrón 64, ecualizando los grupos. Empezamos con el Búho, 2 guitarronas, el Tolo y 2 voces. El primer aniversario de Rojas Promotion y pues bueno, ellos van a tirar la casa por la ventana, porque vienen 4 agrupaciones, la plebada bélica, el compa Güero y los nuevos imparables, viene banda reina de Chicago y nada más, también viene banda batallosa, claro que sí, y la madrina de evento, Betsy Lucerito, ¿ok? Ella va a estar cantando con una de las bandas, así es que les esperamos para el sábado 22 de marzo. Esto se va a poner bien bueno. Y pues bueno, aquí les esperamos en su primer aniversario de Rojas Promotion. ¿Ok? Y pues bueno, si ya está la agrupación Grupo Búho listo para empezar, pues bueno, le damos el paso a ellos. Y los recibimos con fuertes aplausos, por favor, a Grupo El Búho, ¿ok? Aplausos fuertes para ellos. Gracias, mi gente chula. ¿Cómo andamos esta noche? ¿Me escucharon los de hasta atrás? ¿Sí o sí? Se escucha hasta atrás. Compa Güero, ¿cómo andamos? Esa racita pisteadora que se hace presente aquí esta noche aquí en el Patrón. Pues vamos a complacerlos. No tengan pena de pedir sus rolitas. Aquí andamos para servirlos a ustedes.
Esperemos les guste lo que tenemos ahí. De lo que viene, compadrito, tenemos todo un poquito para no aburrirlos. Somos el Búho y su Cirreño. Dice por ahí, compadrito, a ver. Se voy a rechinar un cuerno, también una super cuarta, un R15 chapeado y un R10 persona allá al alto de la sierra, que esta se celebra. Con las cernas en la mano, los que quedaron salían a encontrarse con la troca, y los que ya bebían, los que venían en la troca, era gente de García. Eso es lo mío, bajando, paso la vera, nomás recorriendo el mundo. Si quieren que se los diga, yo soy un alma sin dueño, a mí no me falta nada, a mí es un sueño. Rafael Negro Quintero fue un traficante sin nombre, ejecutor de los narcos que andan en nuestros terrenos. Bueno, pues nosotros queremos seguir complaciéndoles con todo, claro que sí, porque tenemos a invitados, bueno, pues que les gusta de todo tipo de música, y pues para esto, bueno, vamos a complacerles con esto que dice así. Y pues seguimos con el segundo grupo, el mismo setup, no más que 2 micrófonos más.
Los originales de Chicago, probando, vamos, tres. Muy buenas noches. Probando equipo de sonido 2.
Aplausos, aplausos para los originales de Chicago. Si quieren otra, grítenle otra. Y ahora sí, llegamos a la recta final con los chicos de la costa. Un teclado, una guitarra, los timbales y 3 voces. Déjenmelo saber en los comentarios si llegaron al fin del video y también si quieren que haga un video más detallado donde explico exactamente lo que estoy haciendo en la consola durante el video. Les habla DJ Mecha, nos vemos en el próximo video. Bueno, pues así como están bailando, me gustaría que se subieran a la siguiente agrupación. Ellos tocan muy bien y pues bueno, ahora los tienen aquí en vivo y en todo color nuevamente, ¿ok? Ellos son los chicos de la costa. Sale. Buenas noches, familia, buenas noches. Ahora sí, a bailar se ha dicho, ya llegamos, ya estamos aquí. Gracias por la invitación. Inge, voz, teclado. Ok. Algo bonito para que baile mi gente. Allá de Guerrero, la gente de Guerrero. Hay otros dos todavía. La gente de Michoacán. Bueno, familia, damos inicio. Somos los chicos de la costa del Medipito, Marcela, Guerrero, San Luis, Acatlán. Y dice así. Somos los chicos de allá que me inviten a Marcela, Guerrero. Dios me los bendiga y siempre. Y a bailar se ha dicho que esto viene bueno. El 15 los invitamos, aquí estaremos nuevamente. El 15 estaremos aquí nuevamente. Con el grupo Miramar, Dios nos permita. Nuevo Acapulco. Y el mar azul de mi primo Aquilino. Y el de mi Dios Jesús Hernández, esperemos primeramente a Dios. El 15, Dios nos bendiga. Otra de las clásicas y se llama
Y arriba Oaxaca, gente de Oaxaca, arriba Guerrero, arriba Michoacán, arriba Jalisco, gracias familia por venir, si hay gente de Jalisco, Michoacán, Guerrero, Dios me los bendiga hoy siempre, siempre me da buena música, divertido, esto que empieza, vámonos hermanito, el grupo Búho, música de los originales, de Guerrero, gracias por su bendición, gracias por estar aquí, y vamos a ver la clásica. Y se llama Siente con Guerrero, de todos los de ustedes, gracias por participar aquí en el evento. Le damos las gracias de todo corazón. Estamos a la orden de ustedes, cualquier cosita que se les ofrezca, estamos a la orden, familia. Ahí nos encuentran en la página los chicos de la cosa, ya sea si te gusta una tarjetita, tenemos tarjetita disponible, cualquier cosita que se les ofrezca. Es hombre, qué bonito estamos pasando ahí, una disculpa que andamos medio ya desgastados de las 6 de ayer, andamos ahí dándole siendo ruido, hombre. Gracias a la producción de Dungo, a mi compadre de Dungo, hombre, gracias por la invitación. A toda la gente de Guerrero, de Oaxaca, eso, a la gente bonita, hombre, que se dio cita. Hay que bailar, hombre. Hay que mover el bote, hay que sacar el estrés, hombre. Eso, hombre, qué bonito, hombre, ahí para los cantineros, los meseros, hombre. Y para la gente bonita, hombre, que se dio cita, para mi gente de Tierra Caliente, para mi compadre, hombre, y esposa, seguidores de los chicos de la costa.